Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanq bae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Ngar ghaq bar-awr nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae guvluf ngae, ciqcur janr nawr oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawq ngaq-anr gheu tur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngar-anr gheu tur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhav ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheu tur-awr yawgov-anr bi yawf laf-eu mae. Ngar ghaq bar-awr nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae guvluf ngae, ciqcur janr nawr oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawq ngaq-anr gheu tur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngar-anr gheu tur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhav ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheu tur-awr yawgov-anr bi yawf laf-eu mae. Iqnan ngaq ha daefcawv Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq ma. Hae, heujawr aqduimaf tiqkawv lof-aer Ardanqbae sanqbof deuvma 6 daefcawv taq-euq tsawrhaqzaq hawr-eu Noraq-euq garkawv-anr nae dzawgeuf kar-eu arlawq. บทเรียนจากมนุษยชาติที่ชั่วช้ากับโนอาห์ Nawq-euq jawqlawr jawrlawr jawr-eu tsawrhaq deuq aqjox-aer daefjawf lawr khawf nawr maqdaefjawf-aer, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq aqjox-aer daefcawv taq-euq lawr hawr khawf, nawr maqdaefcawv ni daefluf ma laq? Noraq aqyawf-euq zir-anr, aqyawf-euq jawqlawr jawrlawr kharjawr-eu tsawrhaq deuq daefjawf jir taq-awr, daefcawv jir taq-awr daef lawr hawr khawf, aqyawf-euq daefzir maqdaefcawv ni, maqdaefjawf ni daef-eu gar hawgeuf dzawgeuf paq-aer ghae duidui-eu mae. Noraq hawr-eu lawqlawqma hawr-eu ircuf mirtsaq-anr danqpymq lar-eu garkawv-aq, zaqzaqzaq-anr jamaeq naeq-eu arbar zawr hawmuiq-eu arlawq doeq ner doeq shuir doeq nyoer laef-eu gharduq taef maqngeur-a de. Tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, zawr-aer guvlar paq-aer, bawuv bawma-anr nyaeflar paq-aer ghae-eu garkawv-aq, aqjeq mirnae aernar, iqbax teu-aq, arnavni jawf-awr doer-eu nga. Iqbax teu-euq baqdanae yarkhaq dar-eu jeq jav nga. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 aqjeq laer aer-a laer, Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-euq deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Iqnan nawr Miqyaer nae cawqcawq luf ma laq? Iqnan nawr nawq-euq mawrdo heugar jawr-eu taef-aer maqngeur-eu, nawq-euq nuinoeq nuima dawqtawvluf heugar jawr nae Miqyaer-anr sharpov luf ma laq? Khoerlof-aer nar, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bi keuv naeqlaf taef-a. Aerkhawf, nawq-euq mawrdo taef-aer jawr nae, nawq-euq nuima yagar yawqgar yawqgar, nawq-euq duqcir yawqgar yawqcan luf nar, yandeq, yandeq, yarkhaq dar-eu jeq keuvle bawm. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Heu-aq Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq mae. Miqyaer nae aertaq-euq dawq-aq, aqjeq lar? Yapyeuf lar-awr yabyan lar mae. Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq dawq aqjeq laer? Aqmeq de. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr povtser hawngae jawr yawmuiq jeq yamawr-eu yawduq baw mae. Arlawq, Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 19 aer-eu, Ngar mirtsaq khoertav boermiq siqkhaq lof-aer daefluf-eu taef ma. Nawq-euq zanrdawq khofdawq ngaq-anr nae taq yurdzaf naeqlaf. Boermiq siqkhaq aernar, boermiq, boer, arhu nar, arboer, miq nar miqcmq, arboer miqcmq lof-aer daqyan lof-aer aqcawq-eu tsawrhaq, mirtsaq khoertav daqyan lof-aer yawdaef daefluf-eu taef-a. Teumirnae aqdui noeqtmq duq-aq Miqyaer-euq dawq mae. Taq yurdzaf naeqlaf Miqyaer-or. Taq-iq dawq nae tiqkawv lof-aer tiqjeq smr, ข้าพระองค์เป็นคนต่างด้าวบนแผ่นดินโลก ขออย่าทรงซ่อนพระบัญญัติของพระองค์จากข้าพระองค์ Aqdir aernar, Miqyaer-aq maqbi povmawrni yurdzaf taq-eu maqngeur-a. Nawr jir aqcuiv bi laejae-eu laer, nawr Miqyaer-anr gaq nga, Miqyaer dawq-anr gaq nga laer bi povmawr-eu laer yurtaq nga. De, nawr povluf ma laq? Nawr pov nar, povmawr nya taef-a. Arlawq, Jaceuq-eu deuvma 119 deuvzaq 59 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Arlawq, aqjeq mirnae aernar, yaerbof yaerdawq-aq, Mirtsaq khoertav nae gordzaeq dzaeq-eu baoq aryaq pyeuf mae. เป็นสิทธิอำนาจที่สูงที่สุด Aerkhawf, Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqjeq yawqjav laer-a, yawjeq maeqjeq puq haw mawr haw-eu, maqngeur nar dzaw sawr-eu, maqngeur nar zanrtaq khoftaq, teu yawmuiq mae de, maqmuiq-eu maqngeur-a. Aerkhawf, byanjir mae laq aernar, maqbyan jir-a. Byanjir-awr ni muiqjir-a tiqjeq taef-aer jav-eu mae. Yaerbof yaerdawq teumirnae, yaerbof yaerdawq teu-aq, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer narhaq-eu dawqma oeq dawq-anr aerkhof-eu dawq anr mae arlawq. Tsawrhaqzaq aqgeu gar nae oe-euq la? Aqgeu gar nae oe-aq? Nar, narhaq-eu nyiq dawq tiqdawq-aq, tsawrhaqzaq aqjeq ghae-eu yadaef-eu la? Sanqbof dzaw-eu gharduq laq? Miqzaq sheuq-eu gharduq laq, aqli deuq? Khaqdzerzaq povmawr-eu gharduq laq? Gar mr-eu gharduq laq? Aqma aqda deuq zaq-eu gharduq laq? Teudeuq maqmuiq-eu laer maqngeur-a. Aerkhawf, huiqdzaeq dzaeq-eu aqjeq la laer aernar, aqduimaf Miqyaer-euq yarngae oe le. Yarngae oe-awr nae tiqnan keuvlar ngae-aq, irkanr ghofler ma arlawq. Hawr nae mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae shaqzanq-anr yamawr mae. Shaqzanq-anr yamawr ngae aqjox jan nmr laer aqjox yajan laq? Miqyaer-anr kur-awq arlawq. Yeqsur-anr dzawrnaeq-awq. Daefzir arsaq aqgeu gar saq-ir-eu la? Lmqbymr-anr jir mae laq? Maqjir-a de. Shir nar yarkhaq dar-eu jeq jav-eu mae laer aertaq arlawq. Yarkhaq dar-eu khoer-aq, Yeqsur-anr jan nar mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-awr, Yeqsur maqjan nar shiqbuir lanma-anr yagaq-ir mae. Tseurlaf ngaejawr-anr aqduimaf Ardanqbae sanqbof deuvma 5 arlawq. Aqdaq-euq tsuifga Noraq-anr keuvni aqduimaf dzaw-euq ma arlawq. เชื้อสายของอาดัมจนถึงโนอาห์ arlawq. Dzawgeuf-eu jeq-aq haeq gar tsawrhaq 10 ghaq tsawrmyanr 10 myanr nae dzawgeuf-eu ma. Aqdaq aernar tsawrhaq aermawf-awr, Seqtav aernar aertsaev taq-euq, Ernoq laer aernar shirnya-eu, Geqnaq aernar shaqzanq naf-eu, Maqhaqleqlar laer aernar guiqlanq huiq-eu Miqyaer, guiqlanq-eu Miqyaer, Yarlef aernar zafkale-awr oeka-awr nae, Ernoq aernar maeqnaeq tsovnaeq-eu, Meqturseqlar aernar aqyawf shirdan-euq baqdanae, Laqmaer laer aernar noeqtmq khar maqza ni pyeuf-ir-eu, hawr-eu Noraq aernar nuima bi sarlar-eu, nuisar biza-eu, ghaqnaq biza-eu laer aermawf-euq mae arlawq. Teumirnae Aqdaq-euq tsuifga Noraq-anr keuvni dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq-a laer, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni bae-awr dawq ngaeqghae naeq-euq mae. พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์ และอวยพรเขา Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf aertsaev taq-euq lof-aer shir-eu jeq hawr-eu shaqzanq-anr yamawr-eu mae. มนุษย์ต้องพบกับความตายและความยากลำบากตามที่ได้ตัดสินไว้แล้ว Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, guiqlanq-euq Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq jawr-eu gar oe-awr maeqnaeq tsovnaeq le-eu Miqyaer mae. พระเจ้าแห่งพระพรเป็นพระเจ้าที่ลงมาสอนมนุษย์ที่พระองค์ได้ทรงสร้างไว้ Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer naeq-aer can-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-aer, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae. ผู้ที่ดำเนินกับพระเจ้าไม่ต้องพบความพินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ Teu-aq, aernaeq arlawq Miqyaer naeq-aer can-awr nae aqyawf Miqyaer naeq-aer jawrler-euq mirnae tiq ghaq maqpar povmawr nya, maqshir-aer Miqyaer naeq-aer yajawrler-eu mae. Aqdui Yeqsur Kali-anr jan nar, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae laer Miqyaer dawq maeqnaeq laf-euq mae arlawq. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Yeqsur Kali shirdan-euq gar jan ngae, noeqtmq khar za-awr nuisar of-eu jeq hawr-eu ghaqnaq za-eu mae. เมื่อเชื่อในพระเยซูก็รอดจากความหมดหวังและรับการปลอบ arlawq. Teumirnae teu-aq, Aqdaq-anr tsuif-anr tsuifgar Noraq-anr keuvni dzawgeuf-eu ngaq jeq arlawq. Iqnan-aq, aqjeq garkawv-a laer, daefcawv taq-euq tsawrhaqzaq hawr-eu Noraq, Noraq yawqha-eu tsawrmyanr tiqpov par aer-anr de, tiq nyiq smr, daefcawv taq-euq tsawrhaqzaq hawr-eu aqjeq, มนุษยชาติที่ชั่วช้ากับโนอาห์ arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 6-anr nae yawluiv luiv-aer haeq heudawq mae. Khoerjeq Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 7 Noraq-euq garkawv yawluiv luiv-aer aertaq-euq nar, tiq nyiq smr, Noraq jan-eu mirnae maqmawr haw-euq jeq Miqyaer aqyawf-anr aernaeq ngae, yawzeu baw-awr guv-eu lafkhoer narhaq geuf-awr, aqyawf-euq nymrkhanq yabuq-ir ni lawqlawqma tiq lawq tsov-euq mae. Aqyawf jan-eu khoer-aq, mirtsaqzaq-anr dar-eu jeq pyeuf-awr, aqyawf-anr tsaq-awr dawr-eu jeq, jeqbir of-eu tiq ghaq bipyeuf lar-euq mae. Arlawq, Noraq jan-eu mirnae, arlawq, aqyawf ha-eu paeqzaq-anr jir bibuq-ir nya-euq. De nawr jan nar, nawq-euq paeqzaq bibuq-ir-eu ardanqbae duq mae. Ngar, ngaq-euq daefzir lafkhoer laqkhaq caer dzaeqdzaeq-eu arnan noeqkhof lef ngae, hawkhof lef ngae, aqmyanlar aernar, ngaq paeqzaq, ngaqma ngaqda, aqtsu, arlawq, aqzawr deuq Miqyaer jawr paw ghoflar ngae, laqkhaq caer-eu khoerngae nan lof-aer caerdzae arnan maqjav, arlawq. Ngar 20 khof byanni guiqlanq shar ngae tiqjawr, aqyawfmaf Miqyaer jawr paw ghoflar-euq mae. De nawr, nawq paeqzaq bibuq-ir mawf mya laq? Nawr nawq paeqzaq mqtav mirkhanq bijawr ler mawf mya laq? Nawr ghaq-anr nae ardanq bae-awq. Nawr ghaq-anr nae ardanq bae-awq. Noraq aqyawf-euq daefzir ardanq bae-awr nae, aqyawf-euq miqzaq, aqyawf-euq zaqyo smr ghaq hawr-eu aqyawf-euq aqtsu smr ghaq luf kakhof-eu jeq za-euq mae. Arlawq, teumirnae iqnan-aq, daefcawv taq-euq tsawrhaqzaq hawr-eu Noraq-euq garkawv-anr nae dzawgeuf kar-eu ardanq bae jeq-anr ir ma. Ardanq bae-eu jeq-aq de, Miqyaer-euq tsawrhaq maqjan-eu tsawrhaq-anr sheuqdanq dzaq-eu hawr-eu danqdzaq ir-eu-aq maqtsaq-a. คนของพระเจ้าแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง Shar ma de, ngaq-anr nuima taqpaer de, heu-aq ngaq-euq nuinoeq maqngeur, Miqyaer-euq nuinoeq nga. Ngaq-euq dawq maqngeur, Miqyaer-euq dawq nga de. Ngar tiq ghaq paq-anr nuima paer-awr nae, nuima baw-awr nae lavtsoeq-eu maqngeur de. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq aertaq-euq mae. Maqjan-eu tsawrhaq deuq nae taqgawf. อย่าเข้าเทียมแอกกับคนที่ไม่เชื่อ Aqjeq mirnae aernar, haeq yar aer lef nar lawr. Noraq-euq zir-anr Miqyaer yarkhaq dar-eu khoer-aq, iqbax ghawqmya jeq jav taef-a. Aerkhawf, mawrlar mawrlar-aer siqlar siqlar-aer aqjeq aertaq laf aernar, iqbax heu tiqjeq mae. Jan-eu tsawrhaq, maqjan-eu tsawrhaq nae, Miqyaer-euq tsawrhaq, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq nae sheuqdanq dzaq-euq mirnae. 2 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 14 aer-eu, nawmaf Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq naeq-aer taqgawf. Tsaq-awr dawr-eu jeq hawr-eu zanrdawq-anr ler-eu jeq aqjox-aer gmler nya-eu, yawshaef hawr-eu yawzanr cawq aqjox-aer cawqtaf nya-euq, tanqpaq maqmawr kawr hawr-eu Sanqpaq Yeqsur aqjox gawf nya-euq, Sanqpaq Yeqsur hawr-eu muir-eu naef sanqpaq-anr aqjox-aer cawqcawq taf nya-eu laer aertaq. Teumirnae, Miqyaer-euq tsawrhaq khawfni, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq naeq-aer taqgawf. อย่าเข้าเทียมแอกกับคนที่ไม่เชื่อ De teumirnae, irkanr paw hawhaw jawr-eu deuq maqaer, heugar jawr-eu deuq maqaer, Miqyaer yawqghaq navluf-anr cawq bibaw-eu nuima tsaq mae. Aerlaw hawrkhawfni, maqjan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer maqngeur de. Dawqdaq deuvma 18 deuvzaq 22 aer-eu, miqzaq povmawr-euq tsawrhaq yawmuiq jeq povmawr-awr, Ya've Miqyaer ghoer mr-eu jeq za-euq mae. Miqyaer zaqyo aqli-anr miqzaq yawmuiq bi povmawr mawf-awr, zaqmiq aqbur-anr khaqdzerzaq yawmuiq bi povmawr mawf-eu mae. Miqyaer nuima tsaq-eu cawq aqjox ghae laf? Ardanq bae-eu jeq-aq, aqda aqma nuima tsaq-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae de. Aqli ghaq-euq aqma aqda, aqbur ghaq-euq aqma aqda, nyiq pyawq luf nuikhanr shir-awr nae de. Teumirnae khoerjeq cawqcawq cawq nar, aerma heughaq jeq nga laq laer khoerjeq lawr, teunav nav-aer aertsaev-eu taqkawr, nuima bif-eu taqkawr, de, khardur kharlov lar-eu naeq-aer gaqma gaqmir-a laer, nawq-anr sheuqdanq dzaq ma, nawq-anr danqdzaq le ma laer aer-eu taqkawr siq. Aryamq bymr nae cawqcawq cawqcawq ngae tiqjawr, aqma aqda khawf bisiq nya-awr nae, cawq bi cawq haw-awr nae heughaq jeq nga laf ma-or, heughaq jeq nga laf da-or laer, aqma aqda nuima tsaq-eu nga laq laer khawf bitser mr haw. Aqli ghaq nuima tsaq-eu jeq yapyeuf-a. Aqli ghaq nuima maqtsaq gar sheuqdanq dzaq-eu jawr-a. Aer ma, zaqguq-euq nuikhanr baqdanae zaq tsaevler-euq mirnae, maqsheuq mawf gar maqlaq mawf gar. Teumirnae aqli deuq yayan mae de, teunav nar maqya taeq-a. De, maqtaeq ni dawq-awr nae nawr aqdir aqmar gaq-eu ghaq maqngeur nar, nawq-eu nuima taqbif, arlawq, shiqshaq nuikhanr taqbi ir taeq siq. Hawr nae aqli ghaq nuikhanr shir taef-aer maqngeur, aqbur ghaq khawf nuikhanr yashir-a. Arlawq, nuikhanr maqshir gar aqma aqda nae bi ka tir-awr nae maqngeur nar, taeqlar-euq mirnae, zaq tsaevler-euq mirnae, jawrtaf-awr nae tsaevler-eu ghaq maqyur mirnae, haeq khar yur-eu ghaq-anr ir ma laer aernae, tsaq mae laf tov-aer janr nae, maqtsaq. Teumirnae, arlawq, aqma aqda nuima tsaq, aqli ghaq nuima tsaq, aqbur ghaq nuima tsaq-eu huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu nga laq laer ya haw-aq. Miqyaer aqjox-aer gar nuima maqtsaq aernar, byacaevni ya aernar, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq-anr sheuqdanq dzaq-eu, bi danqdzaq ir-eu Miqyaer nuima maqtsaq de. Heu-aq siqnya-awq. Iqnan heugar dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer, dzawgeuf ardanqbae jeq tiq nyiq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq maqjan-eu tsawrhaq-anr sheuqdanq dzaq-eu hawr-eu danqdzaq ir-eu-aq maqtsaq-a. คนของพระเจ้าแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง Haeq ngar aernaeq nya. Danqdzaq ir sheuqdanq dzaq-eu gar maqaer keuv-aer, cawqcawq ngae nae yanr-awq. Cawqcawq luf nar, de, iqnan nawr Miqyaer-euq dawq yagaq ngae tiqjawr, nuima taqghanr, kawqlanr taqghanr, nawq-eu kawqlanr, nawr kawqlanr ghanr nar, yakhaeq ir bawm laer dawqdaq sanqbof lafkhoer aertaq. Mirnae cawqpov ngae aqjox yapov la aernar, haeq de, เคล็ดลับในการหาคู่ครอง aqsur ghaq siqnya mawf nya. Ardanqbae-eu jeq-aq, guiqlanq shar. Armyav khof taef khawf guiqlanq shar nya taef-a. De, aqma aqda guiqlanq shar caw nae, yawqha-euq gharduq guiqlanq shar. De, Miqyaer-or, nawq-anr gaq-eu tsawrhaq, ngar khawf gaq-eu tsawrhaq, ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq, nawr laeqhmq naeqlaf laer. Khoerjeq nar, zaqguq ngae bafmaf purjeq-aer cawqcawq, gar mr taf haw, aqmuiq muiq taf haw, tiqjeqpaq mr taf haw, heughaq aqjox nga. Yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq, nuima paer-eu yawkawr, aqcawq-anr jabu jadoer, aqcawq-anr daeq-eu yawnya nar, teughaq-anr geuf paq mya laf? Teughaq-aq cuiv yayanr nya arlawq. Teumirnae, cawqcawq taf ngae tiqjawr, nuijer jer-awr, nuimuiq muiq-awr, ghawqshaq gaq-eu siqnya, cawba-eu siqnya, Miqyaer-anr gaq, Miqyaer gar mr-eu gar nuima keuv nar, teughaq paq nga ler heu-aq laer, arcuiv mawr taq-awr nae geufnya taef-a, geufnya taef-a. De, khoerjeq sharnoeq-eu-aq maqlaeq-a de. Ok, nar, ngaeqcawq haw, ngaeqcawq haw ngae tiqjawr, yawzanr yawzaf nyiq ghaq taef-aer maqngeur, arcuiv yawbya bya jawr ngae nae, nawr maeqhu paw aqjeq laer noeqtmq taq le, arpyar aqjox jav le, nawr Miqyaer-anr gaq ma laq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq ma laq laer kharngeur-eu jeq yadzaq narhaq nga lawr. Ngeur ma ngeur, nawr jir ngeur, ngar jir ngeur ma ma, nawr jir laer nar, heughaq jeq nga laer aerkhawf taq taeq laer khoerlof pyeuf-ir naeq lawr. Uvlar mya laq? Ngeur nar tiqghaq nav nar, i, a, o, u, m, a, eu laer aernar, nyiq shawq sheuq ma ma-iq laer aertsaev-eu kawr nar, khoerjir laeq-ir nya de. Aqjeq mirnae aernar, nuidur nuilov teu lawr, khoerjeq lawr, hormone estrogen, hormone testosterone teu, cawqtoeq cawqdav lar-eu nar ngeur-eu jeq nga-eu beu laer maqngeur-eu gar khawfni, noeqdanr maqdoeni-eu, danqdzaq ler ma, sheuq ma ma-iq laer aer-eu kawr nar khawf maqgeuf nya. Yadawq-a, yadawq-a, maqtaeq ni. Sanqbof dzawluf nar sanqbof dzawjir, ardeuv artiv aqgar aqjeq ya saqlaq laer yawmuiq paq-aer saq-awr nae, tiqkhaeq yawkaq cawqcawq-awr nae marmarni siqnya jir laer nmr maqsiqnya jir yar maqshir tiqzir. Aerlaw hawrkhawf ni tsaqtsaq ni heughaq heulof ghae nga laer hageuf coer ma laq, aqdir gaq ma laq. Kuircawv laf cawv cawv-ir khawf gaq ma laq, myavbaef baef-ir khawf gaq ma laq, naqbawr maqtsov ni ir naqbawq bawq-ir khawf gaq ma laq, myavpyawq yuf-ir khawf gaq ma laq, teulof khawf gaq ma laer noeqmawr nar, arsaq saqlar ngae-aq, oermr bar dzaq nya taef-a. De teumirnae, haeq heu ngar aernaeq nya cawqpov ngae tiqjawr guiqlanq shar-awr nae, nar Miqyaer dawq byacaevni aertaq, Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq-anr taqgawf laer aertaq, heu hmq taqngaer de. Teumirnae heu dzawgeuf-awq ardanqbae jeq arlawq. Khoerjeq daefcawv taq-euq tsawrhaqzaq hawr Noraq-euq garkawv-anr nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer-euq tsawrhaq maqjan-eu tsawrhaq-anr sheuqdanq dzaq-eu hawr-eu danqdzaq ir-eu-aq maqtsaq-a. คนของพระเจ้าแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง arlawq. Nymrpov-aq ardanqbae deuvma kof deuvzaq tif-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq myaqlar baelar danqbae-awr, aqyawfmaf-euq o nae zaqmiq aqbur deuq khawf jawrle-euq mae. Miqyaer-euq zaqyo deuq tsawrhaq-euq zaqmiq arghaer muiq-eu gar yamawr-awr, yawqha kharmawf ler-eu ghaq-anr tser-awr sheuqdanq dzaq-eu mae. Khoermirnae, Ya'we Miqyaer aer-eu, Tsawrhaqzaq shiqshaq pyeuf-eu taef mirnae, ngaq-euq saflar mqmaq maqbyav yarzir aqyawf-euq lafkhoer maqpar jawr ma. Aerkhawf, aqyawf-euq zir-aq, 120 khof-anr daefkeuv nya taef-a. Khoerngae-euq arnan aryamq-anr mirtsaq khoertav Neqpir tsawrhaq tsawrma jawrluf-eu mae. Khoernar, arnan Miqyaer-euq zaqyo deuq tsawrhaq-euq zaqmiq deuq-anr sheuqdanq dzaq-awr zaq jawrle-euq mae. Aqyawfmaf arhuba ghaq zawr khav-eu tsawrhaq pyeuf-awr, tsawrmyanr dov-eu deuq mae. Haeqgar ardanqbae-eu sanqbof deuvma kof-eu lafkhoer, arlawq, arhu arnan nae Kalizaq deuq dawqtsuif puir-eu zawrshaq-eu tsawrmyanr jav tiqjeq nar, Miqyaer-euq zaqyo laer aer-eu teu aqsurghaq aer la? Nyiq jeq tiqjeq nar, Neqpir tsawrhaq tsawrma laer aer-eu teu aqjeq la laer, arlawq, hae, Miqyaer-euq zaqyo deuq aqjeq nga, tsawrhaq-euq zaqmiq aqghae muiq-eu gar yamawr, yawqha kharmawf ler-eu ghaq-anr tser-awr sheuqdanq dzaq-eu mae. Arlawq, mirnae iqnan Miqyaer lafov paw hawkar-iq ngae, tsawrhaqzaq daefjawv jir taq nga, daefcawv jir taq nga laer hawmawr-eu mae. Miqyaer yawjawf nga, yawcawv nga, yawdoer nga laer hawgar, tsawrhaqzaq aqjeq-a laer, aqghae muiq gar nae, hawmuiq gar nae-a laer, iqnan de, โทรศัพท์มือถือ aqjeq gar, internet yayanr paq-aer ghae gar nae-aq, irshaq irkov maeqtsoeq dm maqjav ni dovlar-eu arbar deuq-anr hawmawf-eu, tsawrhaq hawngae-a hawmuiq nga laer haw-eu, Miqyaer hawngae-a jawf gar nae-a de, yayanr-a de, aqbur aqli deuq de maqmuiq-eu arbar deuq-anr haeq teu mae. Khoernar tiqjawr yawqha khar noeq khar dov lof-aer, khar geuf mawf-eu lof-aer, khar mawf ler-eu lof-aer, kharjanr mawf ngae, kharjawr gar yawqha nuikhanr shiqshaq nuikhanr pov-eu de. Nar teumirnae, hae, Neqpir laer aernar, coq-ir-euq deuq laer aermawf nga. Coq-ir-euq tsawrhaq, coq-ir-euq deuq, coq-ir-euq deuq laer aernar, Miqyaer-euq zaq pyeuf gar nae Miqyaer-euq zaq maqpyeuf, Miqyaer maqjan ni pyeuf-ir gar khawf toeqmaeq-eu paq laer dawqtsuif puir-eu khawf jav. Maqngeur nar, mqtav ghaqkhaer, coq-ir-euq mqtav ghaqkhaer, coq-ir-euq mqtav ghaqkhaer aqjeq laer kur-a. Naef saqdaq, naef baqmaf deuq laer khawf aermawf-eu mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer-euq zaqyo tsawrhaqzaq-anr sheuqdanq dzaq-eu laer aer-eu teu, Miqyaer-euq zaqyo deuq laer aer-eu teu aqjeq-anr aermawf la laer dawqtsuif puir-eu ghawqmya jeq jav de. Ardanqbae-eu jeq-aq, tsawrhuiq tsawrma khoerngae yamq khoerngae lan-anr sanqpaq deuq-anr aermawf-eu paq laer dawqtsuif puir-eu deuq khawf jar. Aqjeq mirnae aernar, aerma sanqpaq sanqma deuq iqnan keuvni haeq lawr taq-iq dawq khawfni, พระเจ้าอยู่หัว laer aernar aqsurghaq-anr aermawf-a. กษัตริย์ sanqpaq-anr aermawf mae. Sanqpaq-anr พระเจ้าอยู่หัว laer kur-eu dawqtsuif puir nar, พระเจ้า aernar Miqyaer, อยู่ aernar jawr, หัว laer aernar uqduq. Teumirnae dawqtsuif yapuir nar beu พระเจ้าอยู่หัว beu uqduq-anr jawr-eu Miqyaer. Teumirnae sanqpaq teu-aq, Miqyaer-euq zaqyo, Miqyaer-euq danzar dan-eu laer heulof sawr taq-euq mirnae, aerma, sanqpaq deuq, sanqpaq zaqyo deuq, yawqha kharmawf kharya ler-eu zaqmiq aqbur deuq tiq ghaq or nae, 10 ghaq 20 ghaq 100 ghaq hae Sawrlaqmoq-anr noeqkeuv mya laq. Aqyawf, arlawq, 700 ghaq cu taq jeq maqnyir deuq taef. maqhuiq taef-aer 300 ghaq hae. Nar zaqdeuq jeuqle uvle hae nar khoerdeuq nga. Coq-ir-euq tsawrhaq deuq cawv-ir-eu maqjan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer sheuqdanq dzaq ngae tiqjawr daefle-eu zaq haeq khoer yawbanq yawlanr ghae-a. Miqyaer-anr muir-eu myaq-a de. Teumirnae sanqpaq-anr aermawf-eu mae laer dawqtsuif puir deuq khawf ja. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, coq-ir-euq mqtav ghaqkhaer aernar aqsur ghaq aermawf-a laer, naef saqdaq, naef saqdaq-anr aermawf-eu mae laer khawf aer-a arlawq. Naef saqdaq-anr aermawf-eu mae, naef saqdaq, coq-ir-euq naef saqdaq, naef saqdaq heudeuq, naef saqdaq heu naef oe-anr nae tsawrhaqzaq-anr sheuqdanq dzaq-eu laer dawqtsuif puir deuq khawf ja. Haer tov pyeufler nya laq? Haer pyeufler nya-eu paq nga-e laer dawqtsuif puir deuq haeq gar, 2 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 4-anr nae 5-anr keuvni haw-awr nae-euq de. 2 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 4-anr nae 5-anr keuvni haeq laer aertaq, iqbax mr-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr khawf Miqyaer maqtaq naeq-aer, aqyawfmaf-anr yarkhaq dar-eu gharduq, shiqbuir lanma-anr taeka ghae-awr zanrtsuini ghae-eu lafkhoer, aqyawfmaf-anr smrcav nae paftaq-euq mae. Arhu daefdzeur yaf-euq mirtsaqzaq-anr khawf Miqyaer maqtaq naeq-aer, aqyawf-anr yawzeu maqbaw-eu mirtsaqzaq-euq khoertav ircuf bi danq lar-euq mae. Aerkhawf, tsaq-awr dawr-eu jeq-eu garkawv dawqmaeq maeq-eu Noraq-anr gui-awr, yaef ghaq byanni bibuq-ir-euq mae. Mirtsaqzaq daefjawf daefcawv jir taq-euq gar, Noraq tiq ghaq taef-aer Miqyaer ghoer mr-awr nae, Noraq hawr aqyawf paeqzaq dawqtawvluf yaef ghaq bibuq-ir nga. Aerkhawf hae, mqtav ghaqkhaer teudeuq-anr khawfni-eu kalanr taq-ir mae aer nga. Naef saqdaq dawqtawvluf maqngeur de, teungae yamq-anr mrbanq-eu deuq kalanr taq-ir mae laer aertaq arlawq. Nar Yurdav deuvma 1 deuvzaq 6-anr khawf haeq laer aertaq, yawqha yamr-eu yawbae jeq-anr byaerdzae-awr, yawqha-euq jawrduq jawrzar-anr maqjawr-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr, Miqyaer mqmaq maqbyav yazir-euq smrcav nae paf-awr, zanrtsuini ghae-eu jawrduq-euq lafkhoer kalanr taq-awr, yarkhaq dar-eu arnan nanma khoernan-euq gharduq laeqhmq taq-euq mae. Teumirnae, Noraq-euq zir-anr nae aqkar Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuvni, haeq-eu gar mrbanq-eu deuq-anr kalanr taq mae laer aermawf-eu lof-aer, dur-aq arlawq dawqtsuif tov-aer puir-eu deuq aerma khoer, Miqyaer-euq zaqyo aernar, coq-ir-euq mqtav ghaqkhaer mae laer aer-eu deuq haeq-eu gar yaerbof heumyav deuq-anr nae haw-awr nae. Aerkhawf, tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, Sanqpaq Yeqsur haeq laer aertaq, Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 30 lafkhoer ghofdaef lar ngae nan, sheuqdanq dzaq-awr smrmuir ir-eu maqbaw-aer, meuq-eu khoertav jawr-eu Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer lof-aer pyeuflar taef-a. Teumirnae, mqtav ghaqkhaer-aq, smrmuir ir sheuqdanq dzaq-eu maqbaw mirnae, cuiv ir maqbaw, myaqlar maqbaw, shir-eu maqbaw, daeflanq le-eu maqbaw-a laer. Teumirnae, teulof maqngeur paq laer dawqtsuif puir-eu deuq smr deuq tiqdeuq aqjeq laer aer nga laer nar, Miqyaer-euq zaqyo laer aer-eu teu-aq, Seqtav-euq zaqyo deuq-anr aer-eu paq. Seqtav-euq zaqyo nar, Seqtav aqsurghaq nga laer aernar, Aqdaq hawr Erbav, Gaqirnav hawr Aqbeqlav jawrle maeq lawr arlawq. Aerkhawf, Gaqirnav gaq gaq-aer ir nya laer irnav ghae-awr nae, aqyawf aqnyir Aqbeqlav-anr diqsaef-awr, Miqyaer Gaqirnav-anr yarkhaq dar-awr taedzae ghae mae. Teumirnae Gaqirnav-euq zaqdeuq uvdeuq-aq, Miqyaer-anr puiq-awr muir-eu, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrjeuq tsawrca nga. Nar, teumirnae heu-aq mirtsaqzaq laer sawr taq nga. Aerkhawf, Seqtav aqsurghaq nga aernar, Gaqirnav taedzae-euq nar, Aqbeqlav shir-euq nar, Aqdaq hawr Erbav Seqtav jawrle-aq. Teumirnae Seqtav-euq zaqdeuq uvdeuq nga khoer, mirnan nan jawr-anr aqduimaf gui-euq khoer lawr. Aqdaq-euq tsuifga Noraq-anr keuvni khoer-aq, Aqdaq nar Seqtav mae lawr. Arlawq, Seqtav-euq tsuifga khoer-aq, tsawrmuiq tsawrshawr Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq zaqyo deuq. Teumirnae, Miqyaer-euq zaqyo mirtsaqzaq-anr sheuqdanq dzaq-eu aernar haeq heu nga. Seqtav-euq zaqdeuq Gaqirnav-euq zaqdeuq naeq-aer sheuqdanq dzaq-eu, Miqyaer-anr jan-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr uqduq maqtanq-eu tsawrhaq nae. Teumirnae iqnan aqdui aqjox taflar aernar, Miqyaer-euq zaqyo nar haeq heu mae. Aqdui Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu nae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq, Miqyaer-euq zaqmiq, Miqyaer-euq zaqyo pyeuflar-euq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu, maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr aqjeq laer kurtaq laer, mirtsaq-eu tsawrhaq, mirtsaq-eu zaqmiq, mirtsaq-eu zaqyo. Teumirnae haeq heu gar nae dzawgeuf jeq aqjeq-a laer tiq nyiq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq maqjan-eu tsawrhaq-anr sheuqdanq dzaq-eu hawr-eu danqdzaq ir-eu-aq maqtsaq-a. คนของพระเจ้าแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง Heulof-aer de, teumirnae maqdanqdzaq ir deuq siqnya-awq. Khoerjeq de, ngar siqnya-eu ngaq nae maeq-eu zaq nar lawr, maqdanq khoerjeq lawr, maqjan-eu tsawrhaq-anr sheuq, maqdan, khoerjeq maqjan-eu tsawrhaq-anr danqdzaq ir nar, ngaq-anr maqkur hawq ghaq-a de, ngar maqlar nya. Aqjeq mirnae aernar, haeq heu mae heu hmq-anr banq-eu mirnae ngar yawqha-euq paeqzaq-anr khawfni-eu aer ma, khoerjeq maqgawf, khoerjeq maqyur dzoer nya. Aerkhawf, danqdzaq ir sheuqdanq dzaqtaq-eu deuq laeq ir mae. Aerkhawf laeqbymr tawv-awr iqbax sharpyaeq-awr Miqyaer-anr sharpov nar, Miqyaer-aq iqbax pyaeq-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Haer maqngeur nar, Miqyaer iqbax pyaeq nar beu, sheuqdanq dzaq-awr danqdzaq ir-awr nae iqbax sharpyaeq khawf ghaq nga mae tov aermawf mae laf? Dzeurlaf ngae pov aqduimaf dzaw ma lawr. Miqyaer-aq iqbax pyaeq-awr par zmq-eu law hawrkhawf, yawqha nae saeq-eu siqyoeq khoer aqjeq laer yayaeq-eu mae. Cantae lar-eu jeq, maqmuiq-eu yawdoer jeq cantae lar-eu mirnae, mr-anr maqtsanr, ไม่คุ้มค่ากับการไปทำตรงนั้น Teumirnae heugar nae dzawgeuf-awr lawr. Heugar ardanq bae-eu deuvma 6 deuvzaq 2-anr aertaq-euq, Miqyaer-euq zaqyo deuq tsawrhaq-euq zaqmiq arghaer muiq-eu gar yamawr, yawqha kharmawf ler-eu ghaq-anr tser-awr sheuqdanq dzaq-euq mae. Teumirnae yawqha-euq nuikhanr nuilov. Aerkhawf ngar aer maqlawr, aqdui Miqyaer-euq cawq pov ngae, aqsur ghaq nuima tsaq-eu, oeq ghaq nuima tsaq-eu, aqsur sur ghaq nuima ya tsaq laer, aqma aqda nuima tsaq-eu, zaqyo aqli ghaq nuima tsaq-eu, zaqmiq aqbur ghaq nuima tsaq-eu hawr-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu, aqgar Miqyaer nuima maqtsaq lar ha aernar haeq heu mae. Maqjan-eu tsawrhaq-anr sheuqdanq dzaq-eu, maqjan-eu tsawrhaq-anr danqdzaq ir-eu heu Miqyaer nuima maqtsaq de. Lormav deuvma 12 deuvzaq 1-anr nae 2-anr keuvni tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-eu baqdanae ngar nawmaf-anr shar-eu ma. Miqyaer nuima tsaq-eu shawrjaev ni ghae-eu daefluf-eu lawrnaeq-eu jeq lof-aer nawmaf-euq mawrdo anaeq-awq. Nawmaf heulof-aer mr-eu-aq, aqdir uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taq daef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq-anr siqnya lar taef-a. De khoerjeq maqjan-eu tsawrhaq-anr danqdzaq ir, maqjan-eu tsawrhaq-anr sheuq-eu teu-aq, Miqyaer nuima maqtsaq de. Teumirnae, Miqyaer nuima tsaq-eu aqgeu nga laer aernar, Miqyaer jan-eu tsawrhaq-anr sheuq-awr, Miqyaer jan-eu tsawrhaq-anr danqdzaq ir gar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. 2 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 14 yawnymr nymr-aer yawluiv luiv-aer tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Nawmaf Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq naeq-aer taqgawq. Aqjeq laer? Ngar maqjan-eu tsawrhaq naeq-aer maqgawq aer sher. Ngar arjan ma khoerjeq nawr ghaq-a lawr. Aerkhawf nawq-euq arcar marjawr-eu ghaq jov siq ngaq le aqyawf-anr tiqpov aernaeq sher. Nawr maqjan-eu tsawrhaq-anr taqgawq de. Aqjeq mirnae aernar, daefcawv taq-euq tsawrhaqzaq hawr-eu Noraq-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq tsawrhaq maqjan-eu tsawrhaq-anr sheuqdanq dzaq-eu hawr-eu danqdzaq ir-eu-aq maqtsaq-a. คนของพระเจ้าแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เป็นความบาป นำการพิพากษามา arlawq, iqbax pyeuf-eu mae. Arlawq, yarkhaq dar-eu jeq bi keuvle-euq mae. Yawbanq yawlaeq, yawdoer yawcawv nuijeq khawf jav mae. Aerkhawf tsaqtsov-awr nae aertaq-eu heu tiqjeq nga laer byacaevni mawrlar-eu mae arlawq. Teumirnae noeqtaq de, nawmaf Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq nae taqgawf, อย่าเข้าเทียมแอกกับคนที่ไม่เชื่อ aermawf-eu-aq, maqjan-eu tsawrhaq nae taqsheuq danqdzaq, taqdanqdzaq-ir. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, iqbax Miqyaer-euq nuima lavcawv-awr tsawrhaqzaq-anr yarkhaq dar-eu jeq bi keuvle-eu mae. ความบาปทำให้พระเจ้าเสียใจ และนำการพิพากษามายังมนุษย์ Uqshoe aer ma khoerjeq, Miqyaer-euq zaqyo mirtsaqzaq-anr sheuqdanq dzaq-eu danqdzaq ir-eu teu-aq yawlaeq mae. Iqbax teudeuq byacaevni aertaq mae arlawq. Lormav deuvma 6 deuvzaq 23 aer-eu, iqbax mr-eu mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae. Arlawq, maqtsaq-eu jeq arlawq. Iqbax laer aernar aqjeq-anr aer laq? Noeqbanq-eu, ngaeqlaeq-eu, mrca-eu dawqtawvluf iqbax mae arlawq. Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq ler-eu jeq, Miqyaer taqmr laer aer-eu yawqjeq navluf iqbax mae. Aerkhawf tiqjeq dzaq-anr parya aernar, Miqyaer nae mr laer aertaq-eu jeq maqmr khawf iqbax arlawq. Yawmuiq mae laer siqnya khawf maqmr nar aqjeq laer iqbax mae. Teumirnae, iqbax mr-eu mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae. Shir-eu aer-eu teu byov-ir gar aer laf laq? Cawvjir gar aer laf laq? Maqngeur, ghawq-ir gar aer laf de. Teumirnae Miqyaer-anr nae ghawq-ir-eu mae. Arlawq, tsawrhaqzaq iqbax mr-eu baqdanae, Eqdeq yarkmr-anr iqbax mr-eu baqdanae, Miqyaer-anr tif, Miqyaer-anr nae ghawq-ir-aq. Nyiq, tiqghaq tirghaq maqtsaq maqdzoerlerni nuima ghawq-ir-aq. Smr, yawqha yawqha maqtsaq maqdzoerler-eu jeq nuima nyiq siq bawlar nae aqjox geuf paq nga laer nuima lafkhoer guirdeuv deuv-eu mirnae, nuima maqsar nya laer aer-eu teugar aer ma nae, nuisar maqof-eu laer yawsar maqza-eu hawr-eu, mqmir boeqboeq luvluv-anr nae ghawq-ir-aq. Mqmir boeqboeq luvluv haeq heugar hawsher, iqbax-euq baqdanae ircuf danqpymq lar-euq gar, iqbax maqjav lawnmr-aq, ircuf maqdanqpymq lar. Teumirnae, de iqbax teu-aq, bishir-eu mae, bighawq-ir-eu mae. Aqsur surghaq-anr nae laer, Miqyaer-anr nae, aqcawq-anr nae, yawqha-anr nae, hawr-eu boeqboeq luvluv-anr nae, arlawq, muirlar-eu mae. Arlawq, Miqyaer-anr muir-eu jeq pyeuf-awr, aqcawq-anr muir-eu jeq pyeuf, yawqha yawqha muir-eu jeq pyeuf, boeqboeq luvluv khawf muirlar-eu mae. Arlawq, Maqtaeq deuvma 24 deuvzaq 37-anr nae 39-anr keuvni aertaq-euq, Noraq-euq arnan-anr aqjox-aer pyeuf yaf-euq ngeur nar, tsawrhaq-euq zaqyo zafkale ngae khawf, khoerlof-aer pyeuflar taef-a. Noraq lawqlawqma-euq lafkhoer urler ngae nan keuvni, ircuf maqdanq pymq le-euq siq khoer, tsawrhaqzaq dzaqluf dawrluf-eu mqtav, miqzaq sheuq smrmir irluf-eu mae. Maqnoeq maqdur-aer jawr ngae, ircuf danqlar-awr, ircuf danqlar-awr, aqyawfmaf dawqtawvluf-anr gheupuf saef jir-euq mae. Tsawrhaq-euq zaqyo zafkale ngae khawf, khoerlof-aer dur taef-a. Hae, Noraq lawq lawqma tsovluf ngae, ircuf maqdanq pymq lar-eu siq khoer aqjeq-a laer, miqzaq sheuq smrmir ir nar, uqshoe hawmawr maq aqjox-aer gar aermawf nga. Jan-eu tsawrhaq maqjan-eu tsawrhaq-anr sheuqdanq dzaq-awr, maqjan-eu tsawrhaq-anr danqdzaq ir-eu nar, dzaqdzaq dawrdawr aer-eu teu-aq, hawq dzaq-awr ircuf dawr gar taef aermawf-eu maqngeur nga lawr. Dawr paq-aer maqghae jeq dawr, dzaq paq-aer maqghae jeq dzaq, daefjawf daefcawv taq-eu. Noraq-euq zir khawf heuzir-anr dur janr, heuzir-anr khawf khoerlof ghae maqnga laq? Heuzir-anr khawf maqjan-eu tsawrhaq-anr sheuqdanq dzaq-awr, maqjan-eu tsawrhaq-anr danqdzaq ir-eu gar yamawr mae laq? Dzaqnyawq dawryaef-eu yamawr mae laq? Iqdaeq iqcae jav-eu gar yamawr mae laq? Haer tov nar, Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu aryamq keuvlar-euq paqnya-e. Iqbax aqjeq-a laer dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiq nyiq smr, iqbax Miqyaer-euq nuima cawv-awr tsawrhaqzaq-anr yarkhaq dar-eu jeq bi keuvle-eu mae. ความบาปทำให้พระเจ้าเสียใจ และนำการพิพากษามายังมนุษย์ Arlawq, iqbax teu-aq, Miqyaer-euq nuima lavcawv-awr yarkhaq dar-eu jeq bi keuvle-eu mae. Arlawq, nar uqshoe aer-eu lof-aer Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 17 jeq laer aer-a laer, tsawrhaq tiq ghaq yawmuiq jeq mr-eu tsaq mae laer siqnya-eu khawf maqmr nar, khoer-aq, aqyawf-euq gharduq iqbax mae. De teumirnae iqbax laer aer ngae nyiq dzer dzaq jav, taqmr laer jeq aer-eu jeq mr-eu khoer khawf iqbax mae. Mr-awq laer aer-eu jeq maqmr-eu khawf iqbax mae. Arlawq, teumirnae haeq heu ngar maqtsaq-eu jeq mr gar teunav nav-aer maqguv nya-eu khanqlanr mir-a. Aerkhawf guv gar maqkeuv. Aerkhawf yawmuiq mae laer siqnya-eu jeq khawf maqmr gar teu hmq mir-a. Guv-eu maqmr paq ler. Teu-aq, iqbax mr ngae tiqjawr Miqyaer nuima lavcawv-awr yarkhaq dar-eu jeq bi keuvle-eu mae. Arlawq, Ardanqbae deuvma 6 deuvzaq 5-anr nae gui-eu ma. Mirtsaq-euq khoertav jawr-eu tsawrhaq deuq iqbax mr duidui-awr, nan-anr nae maqmuiq maqjaq-eu jeq taef-aer sharnoeq luf-eu gar, Ya'we Miqyaer yamawr-euq mae. Khoerngae, Ya'we Miqyaer mirtsaq-euq khoertav tsawrhaqzaq-anr bae-euq garkawv noeqshaq-awr nuima cawv-eu mae. Ya'we Miqyaer aer-eu, Ngaq nae baetaq-euq tsawrhaq jeqzaq hawr-eu boeqboeq luvluv-anr hawr-eu mq-euq khoertav zaw-eu arjir yawqjeq navluf-anr, ngar mirtsaq-euq khoertav nae lavbyov jir ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar heudeuq-anr maqbae-euq lawnmr-aq, ghaq law hawr-euq mir-a laer noeqkhof nya. Hae, Miqyaer iqbax mrluf gar hawmawr luf nga de. Miqyaer mawrluf-a aer sher. De, muiqmuiq doerdoer Miqyaer mawrluf-a. Yawmuiq jeq mr gar hawmawr nae Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Hawsher ngaq bu, hawsher ngaq le. Aerkhawf maqmuiq-eu jeq mr gar hawmawr ngae tiqjawr, Miqyaer myavbir dov-a ghawqshaq ghae mawf-a. Nuima cawv ngaq le. Tov lor mrcae maqngeur. Ngaq bur nawq tov lor janr jeq maqngeur laer, Miqyaer hawmawr nuima ghawqshaq-aer ghae-awr nuima cawvluf-a arlawq. Hae, heu ngae yamq-anr tsawrhaqzaq aer ma, uqshoe aer-eu lof-aer, maqjan-eu tsawrhaq-anr sheuqdanq dzaq-anr, maqjan-eu tsawrhaq-anr danqdzaq ir-eu uqtaf aqjeq nga laer, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq deuq iqbax mr duidui-awr, nan-anr nae maqmuiq maqjaq-eu jeq taef-aer sharnoeq luf-eu gar Ya'we Miqyaer hawmawr-euq mae. Hae, khoerngae yamq khawf heungae yamq-anr durnya le teu-aq, heungae yamq-anr heulof pyeufluf gar yamawr mae laq? Iqbax byanluf-eu gar. Teumirnae Miqyaer ghawqshaq-aer ghae luf-awr, Miqyaer aqkar nar ircuf nae maqpar tsiqshawr-a. Aqjeq nae tsiqshawr tsaq mirtsaq, miqdzaq nae irnov hawmawr ir ma arlawq. Aqjeq nae tsiqshawr nga laer. Teumirnae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, iqbax Miqyaer-euq nuima lavcawv-awr tsawrhaqzaq-anr yarkhaq dar-eu jeq bi keuvle-eu mae. ความบาปทำให้พระเจ้าเสียใจ และนำการพิพากษามายังมนุษย์ arlawq. Iqbax teu baqdanae ircuf danqpymq lar-euq mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 5 deuvzaq, ardanqbae deuvma 6 deuvzaq 5-anr nae 7-anr keuvni tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq deuq iqbax mr duidui-awr, nan-anr nae maqmuiq maqjaq-eu jeq taef-aer sharnoeq luf-eu gar Ya'we Miqyaer yamawr-euq mae. Khoerngae, Ya'we Miqyaer mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq-anr bae-euq garkawv noeqshaq-awr nuima cawv-eu mae. Ya'we Miqyaer aer-eu, Ngaq nae baetaq-euq tsawrhaq jeqzaq hawr-eu boeqboeq luvluv-anr hawr-eu mq-eu khoertav zaw-eu arjir yawqjeq navluf-anr, ngar mirtsaq khoertav nae lavbyov jir ma arlawq. Teumirnae Miqyaer nuima cawv-eu iqbax baqdanae Miqyaer nuima cawv-eu taef-eu uqtaf, yarkhaq dar-eu jeq mirtsaq khoertav keuvle-euq mae arlawq. Lormav deuvma 2 deuvzaq 5-anr nae 6 lafkhoer aertaq-euq, Nawr nuima ghanr-awr nuima maqnoeqpov maqnoeqpar-eu mirnae, Miqyaer nuima paer-eu arnan khoernan gharduq, aqyawf nuima paer-eu jeq-anr nawr pov uiq luf-eu mae. Khoernan keuvle ngae, Miqyaer tsaq-awr dawr-eu lafkhoer byacaevni yarkhaq dar-eu gar yamawr taef-a. Tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawqha nae mr-euq lof-aer geurni Miqyaer janrkhuf naeq taef-a arlawq. Teumirnae haeqsher khoerngae nan Nawr-aq paeqzaq taf-a. Guiqlanq yawdzanr maqza. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaqzaq dawqtawvluf iqbax lafkhoer daefpanq daeflanr daefjawf daefcawv jir taq-euq mirnae, 2 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni aer-eu, ircuf nae mirtsaq-anr bi danqpymq-awr, ircuf nae arhu jav-eu mirtsaq-anr lavcawv-euq mae. Teughaq Nawr-aq-euq zir-anr de. Arhu khoerngae yamq-a, mirtsaq-anr ircuf nae lavcawv-euq mae. Deuvzaq 7-anr hawsher. Nymq-mr javluf-eu mq hawr-eu mir-anr khawf, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu tsawrhaq-anr yarkhaq dar-awr lavcawv ngae nan keuvni miqdzaq-eu gharduq jeqhmq taq-euq mae. Aermawf-aq, dzeurlaf ngae Nawr-aq-euq zir-aq, ircuf nae mirtsaq tanqkhawr-anr tsiqshawr-eu mae. Aerkhawf, iqnan iqbax mrluf-eu tsawrhaq deuq-euq baqdanae, Aqkar Miqyaer mirtsaq tanqkhawr-anr miqdzaq nae tsiqshawr-eu laer ghae mae laer aer-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, ngar lawq-eu lafkhoer lef-ur ma. Lawq khoer-aq, aqgar jav, Irsaqleqlav mirkhanq-anr laf, America mirkhanq ya ir-a laf. Lawq khoer aqjeq-anr aqsurghaq-anr toeqmaeq mawf-a? Sanqpaq Yeqsur toeqmaeq mawf-eu mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur jan-awr narhaq geuf ngae tiqjawr, nawr Sanqpaq Yeqsur lafkhoer jawrlar ngae tiqjawr, lawq-eu lafkhoer jawrlar-eu jeq pyeuf-eu mae. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 jeq laer aer-a laer, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Lafdzawr dzawr dzawr-aer de, tiqkawv lof-aer ma. Heugar dzawgeuf ngaq jeq-anr 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 tiq nyiq smr. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawshuif pyeuflar ngae tiqjawr aqjeq-a, yarkhaq dar-eu khoer, ircuf danqpymq lar-eu khoer Nawr-aq-anr maqdanqpymq saef-eu lof-aer, aqkar miqdzaq nae mirkhanq-anr tsiqshawr ngae tiqjawr, aqdui-anr maqpuiv saef lar. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer jawr-eu mirnae. Teumirnae, daefcawv taq-eu tsawrhaqzaq hawr-eu Nawr-aq-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer, ardanq bae jeq aqjeq-a laer. Maqjan-eu tsawrhaq-anr danqdzaq ir-eu, maqjan-eu tsawrhaq-anr sheuqdanq dzaq-eu maqtsaq iqbax mae. Arlawq, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq lawr. Iqbax Miqyaer-euq nuima lavcawv-awr, tsawrhaqzaq-anr yarkhaq dar-eu jeq bi keuvle-eu mae. ความบาปทำให้พระเจ้าเสียใจ และนำการพิพากษามายังมนุษย์ arlawq. Maqnur taef maqngar, jeqzaq-anr keuvni, mirtsaq tanqkhawr-anr keuvni, de, haeq heu dawqmawq dawq oer garkawv maqngeur-a de. Aqjeq mirnae aernar, iqnan keuvni ghawqmya dzerdzaq-anr ghawqmya jeq-aq, mirtsaq tanqkhawr khawrlan, mirtsaq heu siqsiq lanni, ircuf danqpymq haw-euq nga laer ghawqmya jeq povmawr dovlaf-euq mae. Tiqnan sar-ir tiqnan, dzawgeuf smr jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq aqcawq lof-aer maqdaef cawv-aer, Miqyaer ghoer-eu mr-eu jeq zani daef-eu mae. คนของพระเจ้าไม่ดำเนินชีวิตที่เสื่อมเสีย แต่เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า arlawq, ดำเนินชีวิตที่โปรดปรานของพระเจ้า Teu-aq, Nawr-aq-anr dzawgeuf paq-aer ghae mae. Arlawq, aqyawf daefzir-anr hawgeuf dzawgeuf paq-aer ghae gar nae-a. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 13 aer-eu, nawmaf mirtsaq-euq saqdeuf mae. Saqdeuf-aq, saqca tav-eu byov-ir nar, aqjox-aer parbi tavlar nya-eu nmr. Saqdeuf khoer nuijeq-anr, nuijeq-eu gharduq gardanr maqtsoeq ni pyeuf-ir-euq mirnae, lafnyir shaevdzae-awr aqcawq nawq nawq-aer bican-eu gharduq taef-aer gardanr tsoeq-eu mae de. Saqdeuf teu yawtav maqanr nar, saqca tav-eu khoer maqanr nar, maqpoeq-a, maqkuir-a, khar shif lof-aer dur-ir-eu taef mae. Maqsiq, saqdeuf maqkuir nya, khar shif yurlaf sher laer aer-eu tsawrhaq jawr mae-a. Khoer maqkuir-aq, yawdoer nga laer-aq, kharshif pardawv-anr nar pardoer dzaeq-a. Teumirnae Miqyaer-euq zaq laer Kalizaq laer aer-eu teu, Kali-euq shaqtsaq khoertav, shaqtsaq taf-eu khoer byov-ir nar aqjeq-aq, Kalizaq maqngeur-eu deuq navmaqtser pardoer dzaeq-a. Sanqtif tifduq, arlawq, yarkhaq dar-eu jeq bi keuvle-eu. 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 15 aer-eu, nawmaf-anr kur-eu ghaq yawshawr mirnae, nawmaf khawf yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawshawr shawr-aer daef-awq. Yawshawr shawr-aer daef-awq aer sher. Yawshawr shawr-aer daef ma. Aqmeq. Miqyaer aqdui-anr kur-eu ghaq yawshawr-a. Yeqsur aqdui-anr kur-eu ghaq yawshawr-a. Aqdui-anr kurluf-eu yawshawr saflar yawshawr-a. Arlawq, teumirnae aqdui jir yawshawr shawr-aer yadaef-a. Kalizaq geuflar-eu nae, Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu nae saflar-aq shawrlar-euq ma. Aqli, saflar-aq yawshawr ma. Kalizaq Miqyaer-euq zaq. Aerkhawf saflar shawr-eu taef-aer maqngeur, nuinoeq nuima hawr-eu daefjeq daefkawv jir yashawr lar. Kalizaq geuflar-awr Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr saflar shawrlar-euq mirnae tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Tsawrshawr pyeuflar-euq lof-aer yawshawr shawr-aer yadaef-a. Arlawq, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq daefjawf daefcawv daefpanq daeflanr taq de. Mirtsaqzaq-euq nanqmyaq-anr yawkawr kawr haw ghae ma. Arlawq, ngar heu puvtser haw ngae tiqjawr, Noraq-euq zir-anr 1000 juir ghaq aerghaq jawr-eu paq laer aer nga. 1,000 ล้านคน 1000 lam ghaq, 1000 juir ghaq aer sher. Teumyav myav aqjox jawr-eu jeq laq? Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq zir-aq 300 juir ghaq jawr-eu taef. Noraq-euq zir-anr nae nar, yaef ghaq taef-aer buq-ir nga. Yaef ghaq taef-aer buq-ir-eu khoer, Noraq-euq zir-anr nae Sanqpaq Yeqsur-euq zir keuvni-aq, 300 juir ghaq. Aerkhawf Noraq-euq zir-aq, 1000 juir ghaq jawr-euq jeq nga laer. Aqjeq mirnae aernar, Noraq-euq zir maeqhu paw-aq, aqyawfmaf tiq ghaq-or nae 500, 600, 700, arlawq, aqsurghaq khoer zir baw dzaeqdzaeq ghaq, Meqturseqlar armyav khof-eu daef-a. 969 khof daef-eu haesher. Aqdui iqnan myav maqtser 10 myavni. Teumirnae zaq 10 myavni par jawrle nar, teungae yaq-anr ma arlawq, ghawqmya yarkhof daef-eu mirnae myaqle baerle-awr nae, Noraq-euq zir-aq hae, 1000 juir ghaq, arlawq, 1,000 ล้านคน jawr-eu khawfni yaef ghaq taef-aer dzer-awr nae, khoernar tsawrhaq-euq daefzir khawf nymr le-awr nae, arlawq, zaq myaqlar-eu teu, teunav nar maqkawr ni pyeuf-ir nga. Hae, 1904 khof-anr hawr taef-aer, 1000 juir khof, 1000 juir ghaq par myaq khof lar nga laer aer nga de. Povtser haw ngae de, ปี ค.ศ. 1804 arlawq, ถึงครบ 1,000 ล้านคน Khoernar, 1928 khof-anr 2000 juir ghaq, 1960 khof-anr 3000 juir ghaq, 1975 khof-anr 4000 juir ghaq, 1987 khof-anr 5000 juir ghaq. Khoernar, 1999 khof-aq, 6000 juir ghaq, arlawq, 6,000 ล้านคน Hawr nae, AD 2011 khof-anr 7000 juir ghaq byanlar-awr nae, tsuif nuikhof armyav ghaq byanlar-eu tsaq. Tsuif nuikhof de, AD 2021 khof-aq, 7900 juir ghaq, arlawq, 7,900 ล้านคน Hae, heu lafkhoer myaqmyaq ni-aq daefjawf daefcawv jir taq-euq nga. Kalizaq ma, Miqyaer-euq zaq ma laer aerkhawf ni, maqjan-eu tsawrhaq-anr sheuqdanq dzaq, maqjan-eu tsawrhaq-anr danqdzaq ir-awr nae, dzaqdzaq dawrdawr Noraq-euq zir lof-aer dur mae laer aertaq. Aerkhawf nawr, Noraq-anr dur ma laq? Tsawrhaq khoermyav ghae-eu lafkhoer aqyawf ha paeqzaq yaef ghaq taef-aer jawr-eu khoer, nawr khawf tiq ghaq Noraq lof-aer dur ma laq? Nawr nawq-eu daefzir Noraq lof-aer dur nar, Miqyaer nawq-anr zmq taef-a. Miqyaer nawq-anr ghoer mr mae. Miqyaer nuikhanr shir mae, arlawq. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 14-anr nae 16-anr keuvni aer-eu, nawmaf mirtsaq-euq yawshaef mae. Gawqjawq-eu uqduq jav-eu meuq-anr maqdaeq kaqzaf nya. Tsirkhmq dov-awr khaqpuq nae boftsanq-eu zanr maqjav. Paeqzaq mazaq mawrnya ni tsirkhmq ciqtaq duq-anr ciqdav taq-eu mae. Khoerlof-aer durni, nawmaf-euq yawshaef khawf bibya-awq. Khoerlof-aer mr nar, aqcawq nawmaf-anr yawmuiq jeq-anr yamawr ngae, meuq-eu khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr jaceuq taef-a. Arlawq, Noraq lof-aer daef ngae tiqjawr, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar-awr, aqcawq hawgeuf dzawgeuf, aqcawq Miqyaer-anr jaceuq lar taef-a laer. Teumirnae, daefjawf daefcawv taq-eu tsawrhaqzaq hawr-eu Noraq-euq garkawv-anr nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer, Miqyaer-euq tsawrhaq aqcawq lof-aer maqdaef cawv-aer, Miqyaer ghoer mr-eu jeq zani daef-eu mae. คนของพระเจ้าไม่ดำเนินชีวิตที่เสื่อมเสีย แต่เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า Ardanqbae deuvma 6 deuvzaq 2-anr nae aertaq-euq. Aerkhawf, Noraq, aerkhawf aernar tsawrhaq khoermyavni daefjawf daefcawv taq-eu khawf, aerkhawf laer aernar, aerkhawf Noraq Ya'we Miqyaer-euq maeqshi ghoer mr-eu jeq za-euq mae. Heu-aq, Noraq-euq zir ga dzanr ga mae. Noraq aqyawf-euq zir-anr tsaq-awr dawr-eu hawr-eu aerkhar maqza-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Noraq Miqyaer naeq-aer can-euq mae. Arnavni daefpoeq-eu daefzir nga. Noraq arlawq, aqyawf yawdaef daef-eu khoer aqcawq-anr maqdaef dur ni, aqcawq-anr nae beugar peuq. Deuvzaq 10, Noraq-or nae zaqyo smr ghaq jawrle-euq mae. Sheqma, Haqma hawr-eu Yaqpaev. Iqnan aqdui gaqlaq pyur gaqlaq nav laer zanqler khar maqza. Aqjeq mirnae aernar, Sheqma nar, Asia aqsir tsawrhaq gaqlaq ner, arlawq, Haqma nar gaqlaq nav, khoerjeq Africa nar yaerbof lafkhoer Haqma jawrkhanq-anr ir-euq laer aertaq, arlawq, Africa ir ngae nar Yaqpaev nar gaqlaq pyur deuq, arlawq. Deuvzaq 11, Miqyaer-euq maeqshi mirtsaqzaq cawv-ir-awr, mirtsaq khoertav tiqbyan ni coeqler duqler-eu jeq taef-aer mrluf-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer mirtsaq-anr hawngae, aqdir cawv-ir taq-euq gar yamawr-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav shiqshaq khar piluf-eu tsawrhaq aqyawfmaf-euq daefjeq daefkawv cawv-ir jir taq-euq mae. Cawv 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 laer armyav cawv-anr ngaq heughaq ghawqmya cawv-anr nya arlawq. Haer heu nga, daefcawv taq-euq tsawrhaqzaq, daefjawf taq-euq tsawrhaqzaq, arlawq, Miqyaer hawmawr ngae tiqjawr aqjeq laer, aqyawf nuima cawv-awr heu baqdanae yarkhaq dar heujeq keuvle mae. Aerkhawf, Noraq aqyawf-euq daefzir hawsher. Aqjox nga aernar, tsaq-awr dawr-eu, aerkhar maqza-eu, Miqyaer naeq-aer can-eu meuq gar nae, de, nawq-euq daefzir-anr aerkeuv ngae tiqjawr, heulof-aer bi aerkeuv nmr arnav meuq nga, arlawq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq mae. Aerkhar maqza, iqbax taqkhar maqza. Miqyaer naeq-aer can mae, Miqyaer naeq-aer can mae. Teumirnae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer-euq tsawrhaq aqcawq lof-aer maqdaef cawv-aer, Miqyaer ghoer mr-eu jeq zani daef-euq mae. คนของพระเจ้าไม่ดำเนินชีวิตที่เสื่อมเสีย แต่เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า Arlawq, ardanqbae-eu deuvma 6 deuvzaq 9-anr nae 10 keuvni aqjeq laer aertaq laer, Noraq aqyawf-euq zir-anr tsaq-awr dawr-eu hawr-eu aerkhar maqza-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Noraq Miqyaer naeq-aer can-euq mae. Noraq-or nae zaqyo smr ghaq jawrle-euq mae. Sheqma, Haqma hawr-eu Yaqpaev, arlawq, haer teu nga, Miqyaer ghoer mrni yawdaef daef-eu, arlawq, Jaceuq deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 3 keuvni-aq, aerma, Noraq-euq daefzir, Miqyaer-euq tsawrhaq-euq daefzir heulof-aer mae laer jashaw naeqlaf-eu, jamaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Hae, Jaceuq deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 3 keuvni tiqkawv lof gui ghae ma. Tiq nyiq smr, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-euq garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjaf jaf-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqnuir-a. Aerkhawf, aqyawf Ya'we Miqyaer-euq zanrdawq-anr laqkhaq caer-awr, uqcif nanghanr maqtsaevler ni, aqyawf-euq zanrdawq-anr dzardziv dziv-eu mae. Aqyawf-aq, lawrgawv gawvtaw kataq-euq arbawr dawqtawv lof-aer dur-awr, aryamq tsaqlar ngae arsiq siqle-awr, arpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Haleluya! De, laqkhaq caer-eu tsawrhaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq heulof-aer pyeuf-eu mae. Haer heu-aq, Nawr-aq-euq daefzir heulof-aer mae laer byacaevni toeqmaeq naeqlaf arlawq. Aqdir guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae, Nawr-aq-euq daefzir. Aqjeq mirnae aernar, tiq aqjeq-a laer, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq mae. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq nar tsawrshawr mae. Arlawq, jan-eu tsawrhaq, jan-eu baqdanae kakhof-eu jeq za-eu, jan-eu baqdanae Kalizaq pyeuflar-euq tsawrshawr. Arlawq, teumirnae iqnan aqdui khawf tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuf ma de. Saflar aqyawf nae kakhof naeqlaf-euq mirnae saflar shawrlar-euq mae. Saflar shawrlar-eu taef-aer maqngeur, aqjeq jeq parya shawrlar siq laer, nuinoeq nuima hawr-eu daefjeq daefkawv nanr nae yawdaef daef-eu. Nar, Nawr-aq aqjeq laer nyiq jeq tiqjeq, aerkhar maqza. Aerkhar maqza aernar, iqbax taqkhar maqza. Byan-eu gar aermawf mae laf, สมบูรณ์แบบ gar aermawf mae laf? Maqngeur-a de. Nawr-aq ghaq khawf aerkhar maqza nga laer-aq, aqyawf arsaq saqlar ngae, jirbaq dawryaef-awr nae-euq nae myawfni gaq-awr nae, haeq khoer baqdanae gaqlav nav tsawrhaq-anr yaqkhaer yaq gar yamawr-aq, aqjox nga laer โปรดติดตามตอนต่อไป. Nawr-aq byan-eu nmr maqngeur, สมบูรณ์แบบ nmr maqngeur, aerkhawf aerkhar maqza, iqbax taqkhar maqza ni yawdaef daef-eu mae laer aertaq-euq mae laf. Smr jeq tiqjeq jeq-aq, Aqmeq. Miqyaer naeq-aer can-eu mae laer aertaq-euq mae. Nawr Miqyaer naeq-aer canluf ma laq? Miqyaer nae aqgar ya can ya jeq? Ba Irsaqleqlav mirkhanq laf? Aqgar ya can ya nae? Yaerdawq khawf nymr khawf can nya mae laf? Irkanr paw jawr deuq khawf Miqyaer naeq-aer can nya mae laf? Laer aqjox can gar aer-aq? Miqyaer naeq-aer daef-eu gar, Miqyaer-anr guiqlanq shar gar, Miqyaer-anr jaceuq gar, Miqyaer-euq dawq gui gar, sanqbof dzawr-ir ngae, Yeqsur-euq baqdanae maqshaf dawr, Yeqsur garkawv jarnae, Yeqsur nae maeqnaeq laf-eu lof yawdaef daef gar, gar mrduq-anr khawfni Miqyaer-anr yawzeu baw-awr nae yawdaef daef gar aermawf-eu mae. Arlawq, Miqyaer naeq-aer can-eu-a. Khoermirnae oeq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, zaqciq zaqcmq mrnya-eu, aqyawf gaqla ner, gaqla nav, gaqla pyur, zaqdeuq jawrle-awr nae, hae, aqyawf-euq zaq-anr uvlanr nya nga. Aqyawf-euq zaq-anr taef-aer maqngeur, aqyawf aqtsu deuq aqyawfmaf yaef ghaq yaerbof lafkhoer aertaq de, yawqha-euq nymrjir-anr maquvlanr nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr maquvlanr nya. Yawqha-euq nymrkhanq-anr maquvlanr nya-eu tsawrhaq, Kalizaq armur-anr maquvlanr nya. Teumirnae ardanq bae-eu jeq-aq, hae, Nawr-aq aqyawf-euq daefzir uvlanr nya-awr, aqyawf-euq nymrjir-anr uvlanr nya nga laer mawrlar-eu mae. Teumirnae daefcawv taq-euq tsawrhaqzaq hawr-eu Nawr-aq-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer, Miqyaer-euq tsawrhaq aqcawq lof-aer maqdaef cawv-aer, Miqyaer ghoer mr-eu jeq zani daef-eu mae. คนของพระเจ้าไม่ดำเนินชีวิตที่เสื่อมเสีย แต่เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า Aqmeq. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-ir ma arlawq. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-awr, lavcawv byov-eu gar nae bibuq-ir-eu bawqtov jav-eu mae. พระเจ้ามีแผนการที่จะช่วยคนของพระองค์ให้รอดจากความพินาศ จากการพิพากษาของพระเจ้า De, teumirnae nawr Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar ma laq? Miqyaer-euq tsawrhaq aqjox pyeuflar nya la aernar, Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr Sanqpaq Yeqsur hageuf ngae tiqjawr Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar mae. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu taf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq jan-eu teu mae. Zaqyo-anr jan-eu teu mae. Tsawrshawr pyeuflar-eu, zaqyo-anr jan-eu teu mae. Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar-eu arlawq, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae, aqyawf yarkhaq dar-eu jeq-anr, aqyawf mirtsaq tanqkhawr-anr lavcawv byovjir-eu jeq-anr nae bibuq bibuq ir-eu mae arlawq. Teumae Miqyaer-euq baqdov aqyawf-euq tsawrhaq-anr bibuq ir-eu, tsawrhaqzaq-anr bibuq ir-eu. Aqjeq mirnae aernar, Lormav deuvma 6 deuvzaq 23 aertaq-euq, iqbax mr-euq mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Aqmeq. De, Sanqpaq Yeqsur jan-eu nar, shiqbuir lanma nae yabuq ir, lavcawv byovjir-eu jeq-anr nae yabuq ir-eu. Teu-aq, Yeqsur Kali-aq, Miqyaer-euq bawqtov mae. Yeqsur Kali teu-aq, heuzir-euq lawqlawqma pyeuf mae. Arlawq, Noraq-euq zir-anr maqur ler-euq mirnae, khoerngae zir-euq tsawrhaq Noraq-euq paeqzaq maqngeur nar, yashir byovjir-euq mae. Iqnan Yeqsur aqdui-anr ghoe-awr nae lawq bi tsov naeqlaf luf-a de. Lawqlawqma, lawqlawqma aqjox tsov-eu aernar, Yeqsur Kali-euq garkawv aqcawq-anr dzawrnaeq-eu teu lawr. Nawr Yeqsur-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nawq-eu paeqzaq-anr dzawrnaeq luf ma laq, janaeq luf ma laq? Nawq-euq aqyuif aqnyir-anr janaeq luf ma laq? Nawq-eu cawqdeuq-anr janaeq luf ma laq? Urlar-awq, Yeqsur jawrgar urlar-awq, urlar-awq. Tiqnan keuvlar ngae-aq, mirtsaq tanqkhawr heu-anr miqdzaq nae tsiqshawr-eu laer ghae-a. Lawq-eu lafkhoer urlar-awq, Yeqsur lafkhoer jawrlar-awq, Yeqsur hageuf lar-awq, Yeqsur janlar-awq laer kurkhof luf ma laq? Tirtuv deuvma 3 deuvzaq 5 aer-eu, aqyawf aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq khoer-aq, aqdui tsaq-awr dawr-eu jeq mr-euq mirnae maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawf aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, yawshawr saflar-euq lafkhoer lavshuif-eu jeq hawr-eu daefpov daefpar-eu jeq-anr taf-eu tsiqshawr-eu jeq baqdanae, aqyawf aqdui-anr bibuq ir naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur hageuf ngae tiqjawr haeq heu aqdui-euq saflar lavshuif jir naeqlaf, yawshir khoer lavdaef naeqlaf, yawjawf khoer lavshawr naeqlaf. Iqnan aqdui-euq nuinoeq nuima daefjeq daefkawv Miqyaer-euq dawq nae yawshawr saflar nae parya bi lavshawr-a siq arlawq. Aqdui Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daefnya paq-aer, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni daefnya paq-aer, aqdui-euq daefzir yabi lavshawr-a siq arlawq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui saflar-aq shawrlar jir ma. Aerkhawf, aqdui nuinoeq nuima-aq yabi lavshawr-a siq, aqdui daefjeq daefkawv-aq yashawr lar-a siq arlawq. Jaceuq deuvma 86 deuvzaq 13 aer-eu, Miqyaer-anr aernaeq-eu, Nawr ngaq-anr ghawqshaq gaq-eu jeq zawr huiq-eu mae. Nawr ngaq-euq nuima saflar-anr naf-eu shiqbuir lanma-anr nae bibuq ir naeqlaf-euq mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq heulof-aer nya mae de. Arlawq, aqdui-anr Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae lavcawv-eu jeq-anr nae bibuq ir naeqlaf-euq mae. De, haeq heu nga. Miqyaer-euq bawqtov aqdui-anr bibuq ir-eu, Miqyaer-euq dawq-anr jan ngae, Miqyaer-euq jan ngae tiqjawr. Dawqdaq deuvma 11 deuvzaq 21 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Tsawrcawv deuq-aq, darnaeq-eu jeq-anr nae maqdzeur ir nya-eu yawduq baw-eu mae. Aerkhawf, tsaq-awr dawr-eu deuq-euq nanqzaq yabuq ir taef-a. De, tsawrcawv nar, nuima yawcawv khoer, Miqyaer-anr maqjan-eu khoer, Miqyaer nae maqbi lavmuiq-eu khoer, aqjeq, aqyawfmaf yarkhaq dar-eu jeq-anr maqdzeur ir yawduq baw-eu mae. Aerkhawf ni aqjeq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq uqshoe aer-eu lof lawr, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq aqjox pyeuflar nya laer, Sanqpaq Yeqsur hageuf ngae, Miqyaer-anr jan ngae tiqjawr, aqdui-euq saflar yawshawr pyeuflar-eu, aqyawf mawrdo dzeur ir taef-aer maqngeur-eu aqjeq nga. Tsaq-awr dawr-eu deuq-euq nanqzaq yabuq ir taef-a. Nawr-aq-euq zaqdeuq uvdeuq khawf yabuq ir-eu mae. Nawr-aq aqyawf mawrdo buq ir taef-aer maqngeur. Arlawq, teumirnae nawr Sanqpaq Yeqsur jan-awr nae hageuf ngae tiqjawr, nawq-euq maeqnan zaqdeuq zaq jawrle-a de nawmaf siqnya ma laq? Nawr nga laer tiqnan aqda laer yabi kur-a li-eu de nawr siqnya ma? Khaqdzerzaq laer yabi kur-a. Hae iqnan nae Miqyaer janr nae laeqhmq taq. Aqbur paw jawr-eu aqbur deuq-or, tiqnan keuvlar ngae-a nawr jir-euq tiqghaq paq-eu aqma, aqma mawf khawf yageuf-a. Miqyaer jan-awr nae iqnan nae laeqhmq taq-awq de, Yeqsur jan. Arlawq, aqjeq mirnae aernar dzawrgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-awr lavcawv byov-eu garnae bibuq ir-eu bawqtov jav-eu mae. พระเจ้ามีแผนการที่จะช่วยคนของพระองค์ให้รอดจากความพินาศ Arlawq, aqdanqbae deuvma 6 deuvzaq 13-anr nae gui-aer ma. Khoerngae, Miqyaer Noraq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Shiqshaq khar piluf-eu tsawrhaq aqyawfmaf-euq zir danqduq ngaq-euq maeqshi larkeuv taq-euq nga. Mirtsaq-euq khoertav yawqgar navluf aqyawfmaf nae coeqler deuqler-eu jeq mrbyan jir taq-euq mirnae, hawsher, ngar aqyawfmaf-anr hawr-eu mirtsaq tanqkhawr naeq-aer tiqkawv lof-aer lavcawv ma. Nawr gorpeq miqshuq arbawr nae nawq-euq gharduq lawq tiq lawq tsov-awq. Lawq-euq lafkhoer paw arlawv ghawqmya lawv tawpav-awr, lafkhoer lafnyir-aer nyiq pawluf Sirnav nae laef-awq. Nawr lawq heulof-aer tsov-awq. Yawmanr paw 300 cav, yawjer paw 50 cav, yawgor paw 30 cav byanni tsov-awq. Arlawq, tiqcav teu หนึ่งศอก arlawq, 2 ศอกเท่ากับ 1 เมตร arlawq. Teumirnae yawmanr paw 150 เมตร, yawjer paw 25 เมตร, yawgor paw 15 เมตร arlawq, 15 เมตร yawgor mir-a laq? มันตึกสามสี่ชั้นอะ de. Teumirnae huiqdui dui nga lawq teu lar, lawq khawrlawq lof-aer zaftsar khawrlawq siqnya ma nawmaf. Aerkhawf heu-aq, zaftsar khawrlawq lawq ma jadov huiq laer-aq, arlawq, arhui ni anr nga aernar, nymr heu, arlawq heu, arlawq, teumirnae lawq lawq ma. Ok, maeqhu paw deuvzaq, ardanqbae deuvma kof deuvzaq tser kof nae, lawq tsov ngae, yawshaef bi anrlar-eu gharduq, baev-anr maqtuv ler-aer tiqcav bi ka-awr, markhaeq bi danr-awq. Lawq-euq ghovkhaeq-aq, pyawqma pyawq-anr bi danr-awr, laftav ghanrcae lafov laer smq tiv tsov baw. Teumirnae smq tiv tsov baw nga arlawq. Hawde, ngar ngaq-euq mawrdo nae mirtsaq-euq khoertav ircuf bi danqpymq lar-awr, mq-euq uqmov kharjawr kharjav-eu jeq-anr lavcawv jir ma. Mirtsaq-euq khoertav shiqshaq piluf-eu safkhar ghawr-eu yawqjeq navluf dawqtawvluf yashir jir taef-a. Aerkhawf, ngar nawq naeq-aer dawqma sarjax dzaq ma. Nawr lawq-euq lafkhoer urler-awr, nawq-euq naeq-aer nawq-euq zaqyo deuq, nawq-euq miqzaq hawr-eu nawq-euq keuqma deuq lawq-euq lafkhoer urler-awq. Arlawq, khoerjeq lawq lawqma tsov nar haeq gar yawshaef bi anrlar-eu gharduq, baev-anr maqtuv ler mr nae laftav lar-eu zaq arlawq, ช่องหน้าต่าง tiq-aq yawshaef bi urlar-eu. Aerkhawf nyiq-aq ngar noeq-a. Khoerngae yamq-anr COVID maqjav mirnae, jeqzaq khoer myav myav-aer janr nar jeq jeq-aq baeflaf-eu mirnae, khoer paw bi dov ir-eu lawr lawq. Gardanr tsoeq-eu gharduq arlawq nar ghovkhaeq khaeq ma. Lawq-eu lafkhoer bi urler-a, ghovkhaeq tiqkhaeq taef-aer janr ngaq arlawq. Khoernar nawmaf nawq paeqzaq urler nar lavcawv jir naeq ma laer taq. Danqbae deuvma kof deuvzaq tser yaef aer-eu, nawr arlawq, Noraq-anr aernaeq nga, nawr lawq-euq lafkhoer urler-awr, nawq naeq-aer nawq-euq zaqyo deuq smr ghaq, sheuqma haqma yaqpaev, nawq-euq miqzaq hawr-eu nawq-euq keuqma smr ghaq teudeuq khawf, lawq-euq lafkhoer urler-awq. Haer teu-aq, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr bibuq ir-eu bawqtov mae arlawq. Lawq bi tsov-awr lawq-euq lafkhoer bijawr ler-eu. Yorhaq deuvma tser deuvzaq shif hawr-eu ghoeq aer-eu, Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngar-aq, yawrdeuq uvlar-eu ghovkhaeq ma. Ngar-aq, ghovkhaeq ma. Ngaq-anr ghoe-awr khar urlar-eu tsawrhaq yabuq ir taef-a. De, Yeqsur-anr janlar-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq-anr nae yabuq ir-eu mae. Arlawq teumirnae, Yeqsur-euq larghov-anr urlar-awq laer kurkhof kar-eu. Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 28-anr nae 29 aer-eu, Khabaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ngar jawr-eu gar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq binaq ma. Ngar nuima nanqyuni ghae-awr, nuinanq nuiyu anr-eu ma. Nawmaf ngaq-euq khavbaf baf-awr ngaq-anr dzawgeuf-awq. Khoerlof-aer dzawgeuf nar, nawmaf-euq nuima saflar ghaqnaq za taef-a. Arlawq, teumirnae nawr Sanqpaq Yeqsur lafkhoer ghaqnaq naq-eu jeq, nuisar of-eu jeq hageuf lar ma laq? Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 6 aer-eu, Ngar garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawr-eu gar maqle nya. Teumirnae aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr yaghoe-eu mae. Arlawq, teu-aq dzawgeuf oeq jeq tiqjeq tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-awr lavcawv byov-eu garnae bibuq ir-eu bawqtov jav-eu mae. พระเจ้ามีแผนการที่จะช่วยคนของพระองค์ให้รอดจากความพินาศ Nymr pov-aq dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq-anr ir ma. Miqyaer-euq tsawrhaq-aq, Miqyaer nae kharkhaer-euq lof-aer huiq-eu gar maqnyir naq ni mr-eu mae. คนของพระเจ้านั้นพร้อมที่จะทำงานใหญ่ทุกอย่างตามที่พระเจ้าสั่ง Arlawq, de Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr nae, Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 21 aer-eu, Ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kharkur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-aer mqtav mirkhanq-anr ya urler-eu maqngeur-a. Mq-euq khoertav jawr-eu ngaq Da nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq deuq taef-aer ya urler-eu mae. De, khaqmae ngaeqtsaq-eu deuq taef-aer maqngeur. Jan ma laer daefcaw-eu deuq taef-aer ya urler-eu mae. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 24 nae 25 lafkhoer aer-eu, Ngar maeq-eu dawq heudeuq gaq-awr, yagaq-awr, narhaq-awr, mrcaw-eu aqsurghaq maqkaq, khaqlo khoertav zeudanr danr-awr nymr tsov-eu zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr dur-eu mae. Uqyaer yaerle-awr irjeuq jeuqle-eu uqtaf, jaqlaer bawlar-awr ciqtanq ciqtuv lar-eu khawf, nymr khoer nymr khaqlo khoertav tsovtaq-euq mirnae maqcoq ir-a. Jan-awr nae, jan ma laer aer-eu lof-aer mrcaw-eu daefcaw-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu tsawrhaq zifnya-eu mae. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 22 aer-eu, Nawmaf naqbawr nae narhaq-eu tsawrhaq taef-aer maqpyeuf ni, yaerdawq-anr mrcaw-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Naqbawr nae narhaq-eu tsawrhaq taef-aer pyeuf nar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Yawqhar yawqha jaqmyawf myawf nar, aqcawq manr-anr dzaeq maqmyawf le laq? Arlawq, teumirnae dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq jeq nga. Tiq nyiq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer nae kharkhaer-euq lof-aer huiq-eu gar maqnyir naqni mr-eu mae. คนของพระเจ้านั้นพร้อมที่จะทำงานใหญ่ทุกอย่างตามที่พระเจ้าสั่ง Arlawq, haeq heu-aq, Noraq-euq daefzir nae mawrlar mae. Ardanqbae-eu deuvma 6 deuvzaq 19-anr nae shiqshaq khar piluf-eu yawdaef jeq aryoeq maqya shircuf jir ni, aqpoer aqma-aer tiqjeq tiqguv nawq naeq-aer lawq-eu lafkhoer bi urlar-awq. Arjir aqyawf jeq aqyawf-aer, jeqzaq aqyawf jeq aqyawf-aer, mirtsaq-anr joejoe-aer kharcan-eu jeq aqyawf jeq aqyawf-aer, maqya shirbyov-aer daeftsaf ghaenya ni, tiqjeq tiqguv-aer nawr jawr-eu gar urlar taef-a. Nawr hawr-eu jeqzaq deuq dzaq-eu gharduq, dzaqdzaq dawrdawr kharngeur-eu jeq nawr pov uiq-awr jeqhmq taq-awq. Khoermirnae, Noraq khoerlof-aer mr-euq mae. Aqyawf Miqyaer nae aqyawf-anr kharaer naeq-eu lof-aer mr-euq mae. Arsaq saq-aer dawq, aqyawf tiq nyiq smr, aqyawf Miqyaer nae aqyawf-anr kharaer naeq-eu lof-aer mr-euq mae. Aqyawf laer aer gar nawq-eu tsawrmyanr dawv-anr de. Tiq nyiq smr, aqjeq Miqyaer nae aqjeq-anr kharaer naeq-eu lof-aer mr-euq mae. Tiqghaq paq ngaq-eu tsawrmyanr aer gar dur-a le daq? Maqaer-a laq? Yawqha tsawrmyanr aer ma laq? Noraq Miqyaer nae kharaer-eu lof-aer mr-euq mae. Arlawq, aqjeq jeq mr ngaq lawq tsov taef-aer maqghaq-ir, jeqzaq aqyawf jeq aqyawf-aer nar dzaqdzaq dawrdawr, tiqkhof dzaeqni dzaqdzaq dawrdawr yawawq dur laq? Maqawq-a. Aerkhawf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aqdui mrnya-eu jeq mr nar, aqdui maqmr nya-eu jeq Miqyaer mr mae de. Jeqzaq teudeuq-aq Miqyaer nae bilar-euq nga. Arlawq, uqyaer yaerle mir-a laer nar, arlawq, jeqzaq teudeuq siqnya-awr nae bilar nga. Arlawq, Teumirnae heugar nae dzawgeuf nga jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer nae kharkhaer-eu lof-aer huiq-eu gar maqnyiq naqni mr-eu mae. คนของพระเจ้านั้นพร้อมที่จะทำงานใหญ่ทุกอย่างตามที่พระเจ้าสั่ง arlawq. Mirtsaq-anr ircuf nae danqpymq garkawv heu-aq, dawqmawq dawq oer garkawv maqngeur-a de. Aqdir aqmar pyeuflar-euq garkawv mae. Aqjox-aer teulof-aer nya la aernar, mirkhanq doeni garkawv heukawv jaluf-eu mae. Aqkaqzaq garkawv, de, aqkaqzaq garkawv khawf jav de aer ma. Aqbur aqli tiq maernmr irpuq urler-awr nae mirtsaq-anr ircuf danqpymq ngae buq-ir-eu mae laer maqdur ler-a. Tsawrmyanr kur khawf beugar, aqjeq beugar ghawqmya jeq jav mae. Aerkhawf ni-aq, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrjeuq tsawrca arlawq, ghawqmyani garkawv ja-eu jav nga arlawq. Miqyaer-anr maqjan law hawrkhawf garkawv heu jaluf-eu nga. Heu-aq, jav haw-euq mirnae ja-eu khoer beugar nga laer-aq jaluf-eu mae arlawq. Nar iqnan saqdeuf-eu lanlanma ghawqmya gar javluf-a de. Yawjeq majeq Irsaqleqlav mirkhanq-aq nyiq lan jav, laftav lan nar Gaqliqlaer lan, nar lafov lan nar shir-euq iqmalavshav laer kur-a. Shir-euq iqmalavshav saqdeuf-eu lanlanma. Nar saqdeuf-eu lanlanma teu, Taiq mirkhanq-anr nmr maqjav nga. Lafbuiq mirkhanq-anr khawf jav, America mirkhanq-anr khawf jav, mirkhanq doeni ghawqmya gar jav. Haeq teu-aq, Noraq-euq zir-anr ircuf danqpymq-eu mirnae iqnan keuvni-eu haeq khoer saqdeuf-eu lanlanma nga laer aer-eu mae arlawq. Nar gawqjawq kharngeur gar de, mirtsaq khoertav gawqjawq kharngeur gar ngaqshaq-eu shaqyoeq povmawr luf-aq de. Ghoer, aerma, iqmalavshav nae ความสูงตั้งเป็นกิโลกิโล gawqjawq uqduq aqjox ngaqshaq javler nya nga. Aqjox javler nya nga aernar-eu mae. Mirtsaq-anr ircuf nae danqpymq-eu mirnae ngaqshaq khoer shir-awr nae shirpanq taq-eu khaqlo pyeuf-ir pyeuf-ir-a. Nar mirtsaq dawqdan-euq tsir lawr, fossil tsir teu aqjeq aqgar nae yurlaf-ir nga nar, arhu arnan nae-euq panq-ir taq-euq darkawq hawr-eu jeqzaq shirpanq taq-eu teu lawr, teu baqdanae javlar-euq mae laer nar, aqlaqlar gawqjawq, iqnan keuvni javluf-awr tiqghaq navnav aer-a khoergar gawqjawq tiqjawq-anr khoerjeq lawr, lawq-eu mawrkawr lof-aer arlawq laer jawqjawq-aer jav nga laer khawf aer mae. Teumirnae heu-aq dawqmawq dawq oer garkawv maqngeur-a de. Aqdir aqmar Miqyaer nae iqbax baqdanae yarkhaq dar-euq garkawv. Ardanqbae deuvma 6 deuvzaq 22 aer-eu, Noraq khoerlof-aer mr-euq mae. Miqyaer kharaer-eu lof-aer lawr, armanni, arhuini, arnavni gor-eu, aqyawf Miqyaer nae aqyawf-anr kharaer naeq-eu lof-aer mr-euq mae laer aertaq-euq mae. Arnavni muiq-eu dawq nga. Arlawq, Miqyaer kharaer-eu lof-aer mr-euq mae. Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 10 aer-eu, Ngar ngaq Da nae bif-eu dawqdeuq-anr mrcaw-awr, aqyawf-euq gaq-eu jeq-euq lafkhoer jawrluf-eu lof-aer, nawmaf khawf ngaq nae bif-eu dawqdeuq-anr mrcaw nar, ngaq-euq gaq-eu jeq-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Miqyaer-anr gaq nar, Miqyaer-euq dawq mrcaw, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer daefmaeq daefmawr naeqlaf-euq mae. Arlawq, Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 12 aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq ngaq nae mr-euq gardeuq mr taef-a. Ngar ngaq Da jawr-eu gar ghofler-eu mirnae, aqyawf heunav maqtser huiq-eu gardeuq mr taef-a. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae mr-euq lof-aer aqdui khawf mr taef-a laer aertaq-euq de. Aqdui Miqyaer-anr gaq-awr nae aqyawf nae kharaer-euq lof-aer mr ngae tiqjawr. Teumirnae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer nae khakhaer-euq lof-aer huiq-eu gar maqnyi naqni mr-eu mae. คนของพระเจ้านั้นพร้อมที่จะทำงานใหญ่ทุกอย่างตามที่พระเจ้าสั่ง Arlawq, Noraq-anr lawq lawqma tsov, jeqzaq bi urlar, dzaqdzaq dawrdawr laeqhmq kharngeur jeq aer-eu lof-aer mr-a. Miqyaer nawq-anr aqjeq mr laer aerlaf? Uqshawq paw tur yamq tur, dzaq yamq dzaq, dzaw yamq dzaw, mr yamq mr, muiq yamq muiq. Arlawq, Miqyaer haeq heu mae de. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer mrluf-eu gar nawr daefcaw daeftsaq-eu teu-aq, Miqyaer aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer mr-eu jeq pyeuf-eu, arlawq, Miqyaer khaer-eu lof mr-eu jeq pyeuf-eu. Teumirnae daefcawv taq-euq tsawrhaqzaq hawr-eu Noraq-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq, arlawq, บทเรียนห้าประการจากมนุษยชาติที่ชั่วช้ากับโนอาห์ Ardanqbae jeq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq tsawrhaq maqjan-eu tsawrhaq-anr sheuqdanq dzaq-eu hawr-eu danqdzaq ir-eu-aq maqtsaq-a. คนของพระเจ้าแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ก็เป็นความบาป Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, iqbax Miqyaer-euq nuima lavcawv-awr tsawrhaqzaq-anr yarkhaq dar-eu jeq bi keuvle-eu mae. ความบาปทำให้พระเจ้าเสียใจ และนำการพิพากษามายังมนุษย์ Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq aqcawq lof-aer maqdaef cawv-aer Miqyaer ghoer mr-eu jeq zani daef-eu mae. คนของพระเจ้าไม่ดำเนินชีวิตที่เสื่อมเสีย แต่เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer aqyawf tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-awr lavcawv byov-eu garnae bibuq ir-eu bawqtov jav mae. พระเจ้ามีแผนการที่จะช่วยคนของพระองค์ให้รอดจากความพินาศ Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer nae kakhaer-euq lof-aer huiq-eu gar maqnyi naqni mr-eu mae. คนของพระเจ้านั้นพร้อมที่จะทำงานใหญ่ทุกอย่างตามที่พระเจ้าสั่ง Haeqnymr tiqkawv lof turkaq-eu guiqlanq shar ma. Haleluya. Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, haeq iqnan ngaq ha daefcawv taq-euq tsawrhaq hawr-eu Noraq-euq garkawv yagaq-euq ma, yadzaw-euq ma. Aqda-or, nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf maeqlanq kali naeqlaf. Daefjawf taq-euq nar khawfni daefpov daefpar mrni, daefcawv taq-euq nar khawfni nawr jawrgar ghoflar-awr nae, nawq nae bi lavmuiq bi lavpar ni, nawq nae bi lavshawr bi lavshuif ni, Aqda-or, nawr nawq-euq tsawrhaq-anr kurkhof-awr, nawq-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq khawf tiqnan keuvlar ngae-aq, yarkhaq dar-eu jeq jav siqnya-awr nae-euq, nawr jawrpaw ghoflarni nawr gar mrnaeq laf siq. Sanqpaq Yeqsur maqya hageuf-eu deuq Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr jan ma laer aer-eu tsawrhaq deuq khawf, daefcawv taq-eu nar, daefpov daefpar mr-awr nae, nawr jawrgar ghoflar nyani, nawr gar mrnaeq laf-awq. Nawq-euq guiqlanq bi keuvlar-awr, nawq-euq dawq yagaq-eu tsawrhaq tiq ghaq taef-aer khawf, arcar armar maqya gardov yaf ni, Aqda-or, arsaq yawmuiq paq-aer saqnya ngae keuvni, Noraq aqyawf tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq lof-aer daef-awr, aerkhar maqza ni daef-eu uqtaf, Miqyaer nawq naeq-aer can-awr bawle zale-eu lof-aer durni, ngaq ha khawf Noraq-anr hawgeuf dzawgeuf-awr guiqlanq huiq-eu nawq-euq tsawrhaq pyeuf nyani cawba naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.